Belum ada kok kata hita tu pengantikan sia STM. Sungguh dia do cara Pak Joy. Bah asik suku-suku meneng mahok nek kodo ramando kokar sini ste. Oh lo. Oh, sederhana na sono mak. Hmm. Na parjolo sahali dok ma moleate di tuhatta. Na paduahon patuduhon ma haroroni STM. Na patuluhon omma ipolana artina dok ma tangiang harapan na parpudi dokoma nalaho si pasahaton aha nalaho si pasahaton ni. Isarana era sonom ma. Mauliate ma dituhatta mauliate ma nang dihita saluhupna. Diari nauli di bulan Naringgano di son rodo hami sianestem parsahutaon. Naduhut dohami marlas niroha ima dinaung majalo pasu-pasu pardongas saripiuk kamuna siat tuhatta marhite naposona. Alani pangiduan nami tutuhatta sayang giat ma rumah tangga muna gawe rumah tangga siturun si walas ni roha diadopatta tarlumobi ma diadopan ni debata. Pangiduan nami dus maroha muna tuduluk tuturuan sehati sepikir mahamu di par rumah tangga muna. Dohonon nami ma songopat dohan ni na tua-tua ia digijang ma ia rirang ditoru ma yang gopang-gonggoman. Pardongas hari peo muna ma nasuja disirang todimu totong marsi gonggoman. Asa tubuh lak-lak ma tubuh sikoru di solotan ni bunga-bunga. Tubuh nanak mamu tubuh boru donga muna sahat tuna saur madua. Dison huwa kami do ulus nagajang ulus sitorok rabu dalam nitang yang ngami mangido pasu-pasu tutu hatta sayang giat ma gajang ma barita gabe gajang ma barita horas torok maribur ma peparamuna jala matakang ma juara asa sahat ma sahani solu sahat ma tupotea upa sahat tami ma ulusot tuhamuna leleng ma hamu mangolu jala horas-horas di pasu-pasu Tuhan akhirnya rasoni mah Gagajang lo deh. Bajini Ah, persasara ko na may. tengah.